війна на Донбасі мотивувала Україну до розробки та модернізації багатьох видів озброєння. За останні 3 роки оборонна промисловість України зробила значний стрибок, а такою зброєю захищають нашу країну. Однією з новітніх розробок для фронту є презентований влітку 2016 року безпілотний міні-бронетранспортер «Фантом». Безліч функцій. Він здатний транспортувати боєкомплекти, евакуювати поранених, виконувати бойові завдання і вражати різного роду цілі на відстані від 100 до 5 тисяч метрів. Одна з найдивовижніших волонтерських розробок – переобладнаний в снайперську гвинтівку кулемет ДШК калібру 12,7 мм, який випускався з 1938 року. Як зазначають військові, за лічені хвилини гвинтівка може бути перетворена знову в кулемет і виконувати свої бойові завдання. Легкі та маневрені, забезпечують захист та не втрачають при цьому швидкість. Саме такими є штурмові автомобілі «Пегас-2». Позашляховий автомобіль багів військового призначення, сконструйований за рахунок волонтерських організацій для потреб армії. А двигун взагалі від автомобіля «Ауді». Звісно, таке озброєння допомагає оборонятися. Та краще, коли воно стоїть у сховищі, а не виконує визначені для нього бойові функції. До студії «Нового дня» сьогодні завітав Олександр Охмановський, політтехнолог. Вітаємо вас в нашій студії. Бачимо, що озброєна Україна, є багато техніки, але хотілося б дізнатися, яка насправді зараз ситуація відбувається у нас в країні з таким поняттям, яке вже 3 роки турбує усіх українців, як антитерористична операція, і яка ситуація буде надалі? На даний момент ви бачите в сводках, що вже кілька тижнів обострення на фронтах. И более того, сейчас произошло и нападение на наблюдателей ОБСЕ со стороны террористов, и мы несем потери, и ситуация тяжелая, но это, в принципе, достаточно легко пояснить. Наступает новая фаза в конфликте на Донбассе. Наконец-то, в принципе, мы наблюдаем, что вступили в игру наши западные партнеры. Мы наблюдаем с мая, можем увидеть изменение риторики основных ключевых игроков. Это НАТО, это ЕС, это США. И, естественно, это вызвало определенный всплеск насилия, эскалацию конфликта на Донбассе. Сейчас мы четко видим, мы можем наблюдать определенные тенденции, которые говорят о том, что западные страны готовы более активно участвовать в решении конфликта на Донбассе. Нас ожидают перемены. Россию ожидают тяжелые времена. К сожалению, это выльется нам, опять же, снова в еще большее усиление накала боев. И, скорее всего, я считаю, что до конца, до начала осени в обязательном порядке будут вот эти постоянные стычки. Это в начале осени, возможно, и в конце лета, в начале осени, возможно, и действительно серьезные бої на Востоке. Хотілося б також знатися, до чого готуватися, тому що з одної сторони нас очікується підтримка, а з іншої сторони ми очікуємо на тяжкі бої. Як реагувати Україні на таку переміну обстановки? Ну, чим радуватися, значить, все йде по сценарію, в кінці концов, в якому ми побідимо. То есть на данный момент я считаю, что сигналы, которые подают уже просто прямым текстом западные партнеры, говорят о том, что скорее всего мы получим осенью оружие. Вот, причем уже не просто радары, а более серьезные, то есть огнестрельные. Пока что речь идет про оборонительную технику, но это уже оружие. Вот. Мы уже получили подарок в виде усиления санкций против России. Вот, и вполне возможно, что в ближайшем будущем уже Россию ожидают, как пишут сами российские финансисты, проблемы с рублем в отношении к доллару, то есть обвал рубля очередной. Вот, и в принципе все хорошо. Все хорошо. Все идет
по сценарию мы тихо, не спеша задавим этот конфликт, задавим Россию и будем жить спокойно. А ось у який часовий проміжок це може відбуватися, коли Україна може очікувати, що вона зможе спокійно видихнути і сказати, війна завершилась? Не раньше 2019-го заканчивается где-то активная фаза. Хотя сейчас даже западные эксперты уже начинают озвучивать цифру в порядка 10 лет. То есть конфликт на Донбассе, то есть он решается в течение 10 лет. Хотілося б також дізнатися щодо інформаційної війни, тому що впродовж 3 років, окрім того, що були воєнні напади на територію нашої країни, також відбуваються нападки зі сторони засобів масової інформації. Все буде продовжуватися. Більше того, зараз є така теорія, її озвучили, теорія хаотизації, яку проводить Росія на території України. І вона предполагає создание абсолютно разных, в разных сферах абсолютно не связанных и каких-то, знаете, абсурдных проблем. Например, проблемы с геями, да, высокие коммунальные тарифы, русский и украинский язык, земля. Ну, то есть все, что только можно, задача России – создавать хаос. Внезапно появляются какие-то яркие патриоты, нападающие на непатриотов. Или непатриоты вдруг нападают на патриотов. Как мы видели именно 9 мая, когда вдруг внезапно какие-то афганцы напали на атошников. То есть вот это все, это деятельность России, которая не ведет. То есть нету никакой конечной цели, кроме как посеять хаос, смятение, непонимание, кто все-таки в Украине правильный, кто неправильный. И вот это сейчас будет развиваться и дальше. Мы увидим скандалы, скандальные законопроекты, идиотские общественные инициативы, драки между поклонниками разных идей, вот, возникающие на ровном месте, неизвестно откуда. Это все, это означает, работает Россия для того, чтобы дестабилизировать, опять же, ситуацию в Украине, то есть без всякой конкретной цели. А ось як звичайним українцям захистити себе від такого потоку фейкової інформації, таких фейкових, дійсно, хаос-подібних спроб? І що робити? Адже ми розуміємо, що якщо розпочнеш з себе, то спокій можна поширити і на людей, які тебе оточують. Здесь даже не фейк. Здесь там отношения, да, там, давайте бить тех, кто говорит на русском языке. Вдруг появляются какие-то псевдопатриоты, повторяю, псевдо. Либо давайте бить геев, либо давайте бить тех, кто... То есть вот когда появляются внезапно вот эти вот какие-то активисты, непонятно откуда, просто не надо быть полезным идиотом, вот, и бесплатно, да, либо платно тем более, идти за какую-то идею непонятную, нарушать законодательство Украины. То есть давайте оставаться людьми, если мы здраво будем подходить и к любому действию, к любому призыву, если мы будем думать, если мы будем в первую очередь мыслить, да, западными ценностями, уважением к другим людям, к нашим согражданам, то большая часть вот этих провокаций, она просто не получит нашей поддержки, а значит потухнет, а значит этим самым мы нанесем вред нашему врагу. А ось які у вас є поради до саме засобів масової інформації? Наприклад, ми як телеканал «Миколаїв» також, можливо, звертаємось до вас, щоб дізнатися, як нам реагувати на створення таких подій і як, можна сказати, захистити звичайне миколаївське населення? Ну, я завжди був сторонником невмішательства в діяльність СМІ, ви самі краще знаєте, як вам працювати, а в цілому я вам сказав, що, ну, більшість вот этих вот тем дня, таких скандальных, вкидывается для создания хаоса. Поэтому очень интересно вам будет просто смотреть, да, а откуда же появились вот эти призывы что-то делать, агрессивное, активное, провокационное. Да? А кто тот, да, кто же первый крикнул? Да? Жираф большой, ему видней. То есть, вот это интересно. А поняв, кто это сделал, уже можно понять, насколько это серьезная акция, либо же серьезное заявление.
Хотілося б також наостанок дізнатися від вас наразі ситуація, яка відбувається цими днями, до чого нам готуватися. Ми розуміємо, що скоро вже конфлікт в проміжку декількох років буде завершено, але ось цими днями на що налаштовуватись і до чого готуватись населенню? Зараз наш президент повернувся з США, наскільки я знаю, повертається. В принципі, с переговорами, ну, с определенными договоренностями, о которых не, в принципе, не будут говорить. Сейчас нам дают дозированную информацию, которая одобрена к распространению. Вот. И ну, сейчас будет сложно. То есть в ближайшие дни мы будем получать, в принципе, хорошую информацию. Вот о том, как все хорошо. В ближайшие недели мы увидим, опять, попытку имитации бурных реформ, потому что это очень нужно. И последние несколько месяцев нас очень бьют по попе, как раз за то, что Украина много говорит и мало делает. И как вы видите, действительно произошли определенные... Ну, то есть это битье повлияло определенным образом, и правительство приняло там, и медицинскую реформу, да, законодательство, которое требуется для медицинской реформы. И вот мы какие-то там устроили блокировки вражеских социальных сетей. То есть какая-то деятельность есть. И в ближайшее время вполне возможно, что, возвратясь из переговоров с Трампом, Порошенко покажет какую-то активность. Поэтому я не могу спрогнозировать, что это, но обязательно что-то мы увидим такое интересненькое. Будемо чекати дійсно на цікаві події. Дякуємо вам, що завітали до нашої студії. Спасибо. Політтехнолог Олександр Хмановський сьогодні завітав до студії «Нового дня».